akokokra eni obreku die nse akokokra eni obreku die nse enti obibini hwe obibire yie se de tie bia wom abrofo amanye tumpon enwuma ene ma bebre ekoso nanso mesrewa mpaninse o ma refu kom hina ben a o yira ewadwa bose akokokra eni obreku die nse Ethiopia ni obetimi asesa na wede ana se wosebo obetimi adane ne honam nwonwonwona no ana ene ewoso wuntumi se de tie bia yeko atumfo pe ene wabo obibini akokokra eni obreku die nse nyum Solomon kamfo ne yere se obibini obiridie nenso odana koma so oba no anso gitum se mibiridie nenso me ho ofe Jerusalem mamamu akokokra eni obreku die nse ewom enema nyina edi adanse se sese ye didie ye nom asesa nenso mesrewa ye mfa hwempaduru enkonkoye adanta eninti na nyarewa bebre na aba odofo mi yimpaye sade nyina mu ensiw yie enya hoden na nso otimi asom Onyankopon ene afoforo cancer ulcer ene sasa busua no adoso wadwene ho pen edidie onom ade a ehia enti twere no oso oto ya boden enti enhye Onyankopon animunyam ewe edipedue mu sare nam de mipo akokota so ichepi enkwe hoho nyam fomso sa obewi bi nanso mawani na ho na akokokra eni obreku die nse na mo bebrebe mojanam bebrebe enka wo hwa anwan bebre so a enka boawo Daniel chapter 1 verse 8 na Daniel boni trim se onfa ohinuane ene ensa enguni ho fi na emom wosre metro ne se omwa no na nka omma ne hahama ene atosode na otumi di eno abone bra ampa dadu achi no ohunu se Daniel nipadua ne nanim ne wedie no asesa kra akokokra eni obreku die nse ti so fi bibre mu aba na aba awoyi mu a hwe wonnom wadidie na akokokra eni obreku die nse akakadura doso nunum hihwasa bonhu busumura dwura atosode ene hahama bebre no enka wo ma wani ku ho na ma pekese kakra ekoso a enka beboa wo kodwaman so a enema bebre na ebu a ka so betimi ehunu de ese otimi to na obetimi di aboa wo ne wabusua akokokra eni obreku die nse asema situ kwai anchakro na ababe japade akesie sei na de okọ efija mu fabre so nyese nka mepe me ho no ebom homodin bia kakra metumi di ayaboa busua me yode nti se ohunu se minsi abrosen to aso miensa na menye ne makese akese a ema nan haw na mpaninsi akyechede se nya biye etoda so antempe biye nti se wanhu me ntempe na hu me nya na me ebo me so ne me bra akokokra eni obreku die nse akokono betebete ono a na owe abe yeden kakra adom ne nti ebedu enso ohie mpaninsi emfa nipa da na emu metise nso afu bi a eya na yesu nwunu enti susu nwunu me na mpaninsi akokokra enu obreku die ense esuna jei ena suna jewa esuna osai ena suna sewa esuna ohene ena suna henewa ena suna techi ena suna techiwa entafo a ye wo mo dekro nyenyin se wo mo brekro mu ampo no obia kon ne hyebre ene ne nkrabia akokokra enu obreku die ense enti se ne utu kwai na babroni man so na hu ne se odinsa bunkum na echi a mesra so okofia ma oni mra wo so onamfo nom wabusua obro no so e ma nwe mfi ho se wode won sani fa be chia wo nom na ukokoye na koma bunkum no so a akwakoye bibi dodo mesra wa akokokra eni obreku die nse se die tie bia empani se bra kire ene kire se enkwanta dem akokokra eni obreku die nse enhwensani se etwayo na akire ekate se wowo Proverbs chapter 23 verse 31 akokokra eni obreku die nse mesrawo wo ma me otete wo titi ne mowre mu di dwa masom bantema ene bola ho okwa abese no de som wo no se ni otukwa aba na brofo aman no wo de brofo ne kasa okofia susu ma brofo no nkom na ma me wo ka agara no I'm gonna come any ade on tiase mesrawo mo ni mra ho so na mpaninse akokokra eni obreku die ense orofo mi yimpa yese ade nyina mu ensi yi yade ya
Yadeɛ ama nipa abrabɔ asesa. Yadeɛ ɛna ɛmɛ yɛto obi din sɛ bɛwie mehunu yanka mpanin sɛ obi bɛnya wa ne firi yadeɛ. Sɛ woma w'ani baa wo ho so ɛna wohwɛ w'adidie ɛne wonum yi a ebia nka mfie du bi ebɛtumi aba bɛka wo mfie ho ama otumi ayɛ ntotoyɛ papa bi ɛde aboa wo mma obusua ɛne wo namfo akokɔ kraa ɛne obreku deɛ nsɛ anwamu deɛ mepɛo mema so na mebɔ tɔfa na mekyim a na kyerɛ sɛ tɔ menum a na yɛ me dɛdɛɛdɛ nanso enka wo bɔ mmɔden na tɔ da wodane mu twitwi tɔ ɛpɛ nyaadoa nkruma ne atosode ahodoɔ bi de wowɔ no a enka no nso tumi boa wo esusudi anwan na akokɔ kraa mpanin se eni obreku deɛ ɛnsɛ ɔrɔfoɔ biyi mpa yɛ sɛ ade nyinaa mu ensiw yie ne nya hoɔden sɛdeɛ esiw kraa yie no onyankopɔn nim tie emra wo so Kristo Yesu die mu ntie amen.